Shalom, shalom, shalom. Mi da akpe ne Mawu le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye, sigbe be leke wònye nenea, chaîne ya woyɔnɛ be AN 228. Ye chaîne ya ewɔna promotion ne míatɔ évangéliste Papa Numɔvidodzi Paul ƒe mawunya kpakple eƒe gbedodoɖawo. Ye mi la gblɔ be wotri ke ye mi do ŋugbea, gbedodoɖa gã ko wowɔna le toa dzi egba ve me. Vɔa nu ke nɔ tɔxɛ le wotri ya me enyi be etsagba kudo Pâques be azã, Easter ƒe azã, Passover ƒe azã. Mi la gblɔ be enua awɔ gbedoɖa gã ne ba tsagba kudo Easter ba zã ŋve me kpɔ. Vɔa Mawu dzi be eƒe ya mea ne nɔ nenea. Kpa mi la gblɔ be gbedodoɖa gã ya ko woa, ma gblɔ be edɔ ke ye Yesu va wɔ ne mía amegbetɔ, edɔ ke ye Yesu va wɔ ne mía amegbetɔa, ye ŋti kpo mía tɔ nae ɖo ye be wɔ dɔ so eŋti so braɖagbe kaka va ɖo kɔsiɖagbe. Tɔxɛ ɖe kɔsiɖa va nyi ɣeyiɣi ɖe ke ye mía Ƒetɔ la, Yesu Kristo ƒe fɔfɔ aɖo ŋku eƒe fɔfɔ dzi be ŋkeke. Mía Tɔa le gbedodoɖa gã ya mea, esɔ tanya le Ezaya ƒe agbalẽ 53 kpokpui ame enea, Esaïe 53 verset 4. Funɔ woŋlɔ ɖo be, Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées, c'est de nos douleurs qu'il s'est chargé, et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Alléluia. Magblɔ be kɔsiɖa ya nyi kɔsiɖa tɔxɛ ɖe ye míatɔ sɔ tanya ya eto eme geɖe sɔ wɔ dɔ sɔ trɔ nu sugbɔ le amewo be agbe me. Ye gbedoɖa ya ewɔ nyuie na amewo le toa dzi. Ye ŋka ɖo dzi be ewo ke le kpɔm tsã le gaƒoƒo ya mea, ela wɔ nyuie nɔ. Aleluya. Elabe Mawu ƒe nya mu dona go ye mu wɔna dɔ ke ŋuti be la do go ɖo. Wonya, ame la te gblɔ Mawu be nya nɔ, matrɔ ŋɖekpe le agbo ŋu. Vɔ ame ɖe yɔ le Mawu tsã wo tɔxɛ, ne woawoe le gblɔ Mawu ƒe nya, Mawu tɔna te ɖe edzi ye woɖuna dzi na mo. Aleluya. Mía tɔ papa numɔvi dodzi Paul, Mawu tsɛ tɔxɛ, do gbe kɔnu nɛ, sɔ eƒe nya nɛ be ne nya to le ya be nu mea, ezu gblɔmada. Ɛ̃, ezu gblɔmada. Ye Mawu to ne dzi ɖuna dzi na amewo. Kpɔa tɔxɛ ɖea, makpe wò le gaƒoƒo ya me be video ɖe da do ŋugbe ne nya ke mele gblɔm ya. Mawunya kple gbedodoɖa ye. Magblɔ na wò be dzi game na wò nase mawunya ya. Ne wose vɔa, nado gbe ɖa ke la kpa sɛdoa. Ne wowɔe kpa ɖe, wò la ɖi ɖase. Ɛ̃, wò la ɖi ɖase. Mawu neyra wò. Kpɔ videoa ɖa. Hallelujah. Amen. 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 Woyra mi le zã ya. Vous êtes bénis cette nuit Elabe Yesu gakplɔ wò va ŋuɖoɖo to dzi. parce que Jésus t'a encore conduit dans le camp. Jésus est la solution. Eye kɔsiɖa ya enye dziɖuɖu be kɔsiɖa. Et cette semaine est une semaine de victoire. Enye nye dziɖuɖu, enye wò dziɖuɖu. C'est la semaine de ma victoire, c'est la semaine de ta victoire. Dziɖuɖu, dziɖuɖu. Victoire, victoire, victoire. Victoire rachetée par le sang précieux. Victoire, victoire. La victoire demeure. Pendant que Jésus est vivant, tous les rois, toutes les puissances sont confiées. À ceux qui croient. Dans sa victoire. Esi Yehowa la. Yesu la Pendant que l'Éternel est vivant. Nu siawo. La puissance se confie. Ye. Amesiwo. Doa. Aya dziɖuɖu. Ceux qui croient en sa victoire. Dziɖuɖua, dziɖuɖu. Dziɖuɖu. Ye dziɖuɖu. Asi. Siwo. Adziɖuɖua. Dziɖuɖu. Awo dziɖuɖu. Dziɖuɖu. O dziɖuɖu. O. Yesu la. Yesu la gbe nu siawo. Enye ame si lɔ̃ mi negakplɔ mi va ŋkuwò me. Tu es celui qui nous aime et tu nous as réunis en ta présence. Ame kɔkɔ ƒe Mawu akpe. Dieu des saints, merci. Game su be nagaƒo nu. Il est temps pour que tu parles. Tso gba ɖe gbe ma ke ame ko nezãna. Et depuis l'Antiquité, c'est des personnes que tu utilises. Edze ŋu be yagawɔ ekplu suetɔ yawo ŋuti dɔ. Il t'a encore plu d'utiliser les moindres de tes coupes. Menye esi gɔme nye be míenyo ta. Pas parce que nous sommes bons, Amenuveve wo ta. Mais à cause de ta grâce. Papa míawoe nye si. Père, nous Mítsɔ voici. mía ɖokuiwo na wò. Et nous nous confions à Ale dzro toi. ne be yeatsɔ mi Tel tu wɔe. voudrais nous utiliser. La Yesu tsɔ mi wɔe. Seigneur Jésus, utilise-nous ainsi. Ton peuple est à Eya l'écoute. ta to mía dzi. À travers nous, Eye naƒo nu. parle-leur. Amen. Amen. Ne Yesu mi be yewoaƒo asikpea na mi ƒoe nɛ. Alors si vous voulez acclamer Jésus, faites-le. Hallelujah. Amen. Me to Yesu dzi eye medo woe zɔ na mi katã. Je passe par Jésus et je vous dis tous bienvenue ce soir. Enye dzidzɔ gã ɖe nam C'est une grande joie pour moi bena gbedoɖa etɔ̃lia le ƒea me. À ce que en cette troisième séance de l'année, Mawu ve nunye, Mawu ve nuwò be mi katã míava fɔ gale toa dzi. Dieu m'a fait grâce, il t'a fait grâce, il nous a tous fait grâce et a permis à ce que nous ayons nos pieds dans ce camp. Eye woganye kɔsiɖa tɔxɛ ɖe. C'est encore une semaine spéciale et particulière. Elabe enye Pâques alo Easter be kɔsiɖa. Parce que c'est la semaine de la Pâque. Eye mi mewɔ gbedoɖa gã ɖeke wòdo go ɖe Pâques ŋuti kpɔ. Et jamais nous n'avons eu une grande séance qui a coïncidé avec la Pâque. Vɔ eya nye gbedoɖa gbãtɔ si ke mi le wɔ Mais ye c'est la- mi le dze gɔme kaka wòaɖo Pâques dzi. Et c'est la toute première grande séance que nous venons de commencer et qui va coïncider avec la Pâque vers sa fin. Ta miame yiwo katã le toa dzi le zã ya la woyra mi katã. Vous tous qui êtes dans le camp ici cette nuit, vous êtes tous bénis. Eye mi ma ƒo nu le naneke ŋuti kɔsiɖa ya me ne menye Yesu Kristo ƒe ku kpakple ƒe tsitretsitsi kpakple ɖeɖekpɔkpɔ be dɔ si ke Yesu wɔ na mi o. Et nous n'allons pas parler d'une autre chose cette semaine, si ce n'est de la mort et de la résurrection, et en plus de l'œuvre du salut que Jésus ait accompli dans nos vies. Elabena dɔ gã ɖe Yesu wɔ na mi. Parce que grande est cette œuvre que le Seigneur ait accomplie dans nos vies. Eye Yesu Kristo ame si ke be ŋutinya míese ye eyɔna dɔa me etuna kame eɖena game etrɔna ame ƒe ŋutinya vɔsadɔ yi wowɔ la vɔsa lolo. Alors Jésus-Christ, celui qui guérit, celui qui délivre, celui qui libère, celui qui bénit, l'œuvre de sacrifice qu'il a eu à faire est une grande œuvre. Ne le afi sia fi le etoa dzi Et partout où tu te trouves dans le camp ici, alo ele to ɖom mi le xixe go nea me où la tu nous suis quelque part à travers le monde entier, zi ɖeka ke megado Easter nyuie na mi katã. Une fois encore, permettez-moi de vous souhaiter par anticipation heureuse fête de Pâques. Ɛɛ megblɔna sia be nye hã ame fafa ɖe menye. Et souvent, je le dis que moi aussi, je suis une personne douce, eye gake ne mi va Mawu ƒe aƒe mea mais dans la maison de Dieu, nye nɔnɔme trɔna. Je change un peu de nature. Woagblɔ nya nyuie ɖe ko nye maxɔ amen oa ao. En Mefa ya vɔa ne wogblɔ nya ɖea ne wose le amewo domea wòla se gbe nye ɖa amen amen amen. C'est vrai que Elabe amen naturellement, gɔme nye be nu siwo le gblɔ la enya ma neva me nam. C'est vrai que naturellement, je suis calme. Mais dans la maison de Dieu, lorsqu'on fait une déclaration où il faut répondre Amen, je crie fortement Amen, Amen, Amen. Ce qui veut dire que la déclaration qui a été faite, qu'elle s'accomplisse dans ma vie. Nenema ke ne wole ha dzim la De même, lorsqu'on chante, nye matsɔ fafa nye atsɔ wɔe be. Ame ɖe be gbe alo nye ma dzi ha o be manɔ dzi ɖe ve me amewo manya be mele dzi ha oa ao. Je ne vais pas dire que parce que je suis calme, je vais chanter en murmurant. Non, je ne le fais pas ainsi dans la maison de Dieu. Te ténor ye me dzina. Je chante souvent le ténor. Vɔ ne me va ne me le ŋgbe dome ɖaa ne wole dzi ha Mais quand je viens- ase gbe nye le amewo dome ava trɔ kpɔ ŋgbe dome be me ka le dzi ha ha ne wole dzi ha alẽvi si wowu la alẽvi si wowu la alẽvi si wowu la o mi kafui mebe alẽvi si wowu la. L'agneau Wowu immolé, la L'agneau. Si wowu la. L'agneau Wowu immolé, la alẽvi si wowu la. O mi kafui. Awo mi kafui, mi kafui. Alléluia. Oh, mi sauve. Alléluia. le fi ne le. Partout où tu Amen le es. fi ke ne le. Réponds Amen là où tu es. Amen. Amen. Meɖe kuku mianɔ anyi. Assoyez-vous, s'il vous plaît. Fiɖagbe gbɔna. Le vendredi prochain, Eye la nye Yesu Kristo ƒe ku. Ce serait la mort de Jésus-Christ. Eye kɔsiɖagbe la nye eƒe tsitretsitsi. Et le dimanche serait le jour de sa résurrection. Eye enye dzidzɔkpɔkpɔ gã ɖe na mía ame yiwo ke nye Mawu ƒe nuwɔwɔwo katã. Et cela constitue une grande joie pour nous qui sommes les enfants de Dieu, les créatures de Dieu. Eye míatsɔ dɔ nyui si wowɔ na mí ƒe 2025 ewoe ya míakpɔ dɔawo be asixɔxɔ ɖa. Et nous allons encore contempler la valeur et l'importance de cette œuvre qu'il a accomplie dans notre vie ou dans nos vies il y a 2024 ans. Ta to kukuɖeɖe gã ɖe me Alors, míatsɔ míaƒe humblement, Biblawo nous allons prendre nos Bibles eye míaxlẽ nu le Yesaya eta 53:4. Kpukpui 4 ye le dza nyi tanya vɔa míaxlẽ kpukpui 5 kpe ɖe ŋu. Yesaya eta 53:4 kple 5 ye mi le dza xlẽ. Vɔ kpukpui 4 ye le nyi míaƒe tanya. Nous allons lire dans Ésaïe le chapitre 53, le verset 4, ou les versets 4 et 5. Mais nous allons beaucoup plus mettre en exergue le quatrième verset. Ke eyae tsɔ míaƒe dɔlélewo, wòde ta míaƒe vevesesewo te, evɔ wònye míawo míebui abe ame si wohe to na ene, ame si Mawu ƒo eye wowɔ funyafunyae ene hafi. Ke wode abi eŋu le míaƒe dzidadawo ta eye wogbe gudugudu le míaƒe vodadawo ta. Míaƒe ŋutifafa ƒe tohehe le edzi eye eƒe akabiawo wotsɔ yɔ dɔ mie. Nous lisons dans Ésaïe le chapitre 53, les versets 4 et 5. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées. C'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Amen. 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 Wobe ke eyae tsɔ míaƒe dɔlélewo. Cependant, c'est lui qui a porté nos douleurs. Meka Yesaya le gblɔ. Alors, Esaïe parle donc de qui? Yesaya le ƒo nu ƒo tso Yesu ŋuti. Esaïe parle de Jésus. Yesaya gblɔ nya ya ɖi ƒe 400 hafi wova dzi míaƒetɔ Yesu. Esaïe a prononcé ces paroles plus de 4 siècles avant la naissance de Jésus-Christ. Eye wole ƒo nu tso edɔ yi Yesu le dza va wɔ na mía amegbetɔ ƒomeawo ŋuti. Et il nous parle de l'œuvre que Jésus-Christ viendra accomplir pour l'humanité. Elabe gama me la fifia katã le nu vɔ̃ me. Parce qu'à l'époque, le monde entier était dans le péché. Eye dɔlélewo le Il y avait des maladies, si atike mate ŋu da. des maladies incurables par les médicaments, Egbewo mate ŋu da. incurables par les décoctions. Ye ame ɖeke tsã meli gaƒoƒo ma me ate ŋu yɔ dɔ mawo o. Et il n'y avait aussi personne à l'époque capable de guérir ces maladies. Eye fifia me mlɔ anyi ɖe nu vɔ̃ me. Mais le monde était couché dans le péché. Mawu ɖe nua fia Yesaya Dieu a révélé la chose à Ésaïe be Yesaya et lui a dit, Ésaïe, ƒo nu ƒo so Yesu Kristo be dɔ si ke wòdza va wɔ ŋuti. Parle. De l'œuvre que Jésus-Christ viendra accomplir. Yesaya nye nyagblɔɖila si ƒo nu tso Yesu be dzidzi ŋuti. Esaïe est un prophète qui a parlé de la naissance de Jésus. Ya yewo gaƒo nu tso yebe ku kple yebe atisogadzinɔnɔ kpakple yebe tsitretsitsi ŋuti. Et il a aussi parlé de sa mort, de sa crucifixion et de sa résurrection. Ne mi xlẽ nu le Yesaya be agbalẽ ta 8 la, Alors, lorsque fi ma woƒo nu ƒo so Yesu be dzidzi ŋuti le. Lorsque nous lisons un peu Ésaïe le chapitre 9, nous allons un peu découvrir la façon dont il a parlé de la naissance de Jésus. Vɔ akpa yaya, Mais ce côté que nous venons de lire, ele ƒo nu ku ɖe yebe dɔ si ke wole dza wɔ il nous parle de l'œuvre qu'il viendra accomplir le atisogadzi yiyi me. Pendant qu'il irait sur la croix. Ye wonɔ gbɔgblɔm be Et il dit, eya ye tsɔ míaƒe dɔlélewo. C'est lui qui a porté nos maladies. Eya ye tsɔ míaƒe dɔlélewo. C'est lui qui s'est chargé de nos maladies. Wòde ta míaƒe vevesesewo te. Et il a porté nos douleurs. Edro dɔléleawo. Il a chargé les maladies. Sɔ ɖo eɖokui dzi. Il s'est chargé ces maladies-là. Eye wòdro veveseseawo. Et il a porté également nos douleurs et souffrances. Ele ƒo nu ƒo ku ɖe Yesu be ku kpakple ye be atisogadzинɔnɔ viɖe ke le me na mía kristotɔwoa ye ŋuti Yesaya le ƒo nu Et ƒo. Esaïe parlait donc des bienfaits de la mort de Jésus et de sa crucifixion à la croix. Eye wonɔ veve sem gaƒoƒo ma me. Et pendant qu'il était dans les douleurs en ces temps, Ele ƒo nu ku ɖe ŋuti be ale yi amewo le dza kpɔ ye wole dza ƒo nu le ŋuti be ne mewɔ nu vɔ̃ ɖe o ɖe Mawu ate agblẽ ɖi nu yawo la dzɔ ɖe dzi hã. Yesaya ƒo nu so ŋuti. Esaïe parlait de la façon dont le Seigneur sera humilié, la façon dont les gens vont dire, s'il n'avait pas commis un péché, Dieu ne l'aurait pas laissé pour que de telles choses l'arrivent. Mawu zã nyagblɔɖilawo le Biblia me. Dieu a utilisé des prophètes dans la Bible, Vɔa mais aɖe gbe ordonné bafa ne tsi te. Pour qu'un paralytique se lève, Aɖe gbe ordonné ŋkuagbãtɔ la kpɔ nu. Pour qu'un aveugle recouvre la vue, Anya gbɔgbɔ vɔ̃wo dogo. Chasser les démons. Nyagblɔɖila aɖeke mewɔe ne menyi tso Yesu dzi ye nukunu gã yawo dze gɔme o. Aucun prophète ne l'avait fait avant Jésus-Christ. Ces miracles ont commencé à partir de Jésus-Christ. Nyagblɔɖilawo do gbe ɖa ame kukuwo fɔ. Les prophètes ont prié et les morts étaient ressuscités. Wodo gbe ɖa nukunu gãwo dzɔ. Ils ont prié, de grands miracles ont lieu. Vɔ anya gbɔgbɔ vɔ̃. Mais chasser les démons, Aɖe gbe bafa la tsi te. Ordonner pour qu'un paralytique se lève, Ŋkuagbãtɔ la kpɔ nu. Pour qu'un aveugle recouvre la vue, Tokunɔ la se nu. Pour qu'un sourd entende. Ɖeke mewɔe o. Aucun de ces prophètes ne l'a fait avant Jésus. Yesu ɖeka Seul Jésus, ye ɖena gbe ma tɔgbe. C'est lui. C'est lui qui ordonne de cette manière. Eye ɖe gbe ma ye wòdzo vɔ tsɔ ŋusẽ da ɖi na apostolowo. Et c'est lui qui avait ordonné de cette manière. Et après son départ, il a délégué le pouvoir aux apôtres. Woŋlɔ ɖi bena Il est écrit xexea le nu vɔ̃ me. Que le monde était dans le péché. Eye Mawu le ame dzim be mekae la va ɖe xexea. Et Dieu cherchait qui envoyer pour sauver le monde. Mawu nɔ takpekpe gã ɖe me le dziƒo. Dieu a fait une grande réunion au ciel. Ame kawo aɖe dukɔ ya nam? Et qui irait donc me sauver ce monde? Meka ava yi xɔ woƒe dɔlélewo nam? Qui ira se charger de leur maladie? Meka ava yi dro woƒe vevesesewo Qui nam? Ira se charger de leurs souffrances et douleurs? Gama me Mawu le bu tame. En ces temps, Dieu réfléchissait. Meka adro woƒe nu vɔ̃wo ɖe ɖokui dzi? Qui ira porter leurs péchés? Takpekpea nɔ eme le dziƒo. La réunion a lieu au ciel. Ame ɖeke mekɔ asi dzi o. Personne ne s'est prononcé pour y aller. Elabe wose. Parce qu'ils ont entendu Ne ame ɖe yi nu ke le dza dzɔ ɖe dzia wose. Ce qui arriverait à celui qui irait donc. Yesu be mayi. Et Jésus a dit, j'irai, Mayi. J'irai. Yesaya ke ye gblɔ nya le ŋuti bena Esaïe. Yesu Yesu ye gblɔ bena mayi. Esaïe parle de lui en disant que c'est Jésus qui a dit qu'il irait. Enɔ nya gblɔm ɖi hafi nua nava dzɔ. Il prophétisait avant que l'événement n'ait lieu. Ye Biblia bena Et la Bible affirme, nyateƒe nyagblɔɖia va va me. En vérité, cette prophétie s'est accomplie. Womatsɔ Yesu age gbo leke míakpɔ. Alors, Jésus ne pouvait pas tomber comme cela du ciel. Wotsɔe to nyɔnu tɔdzidzi aɖe dzi. Il est venu à travers une femme. Elabe xixia katã le nu vɔ̃ me. Parce que le monde entier était dans le péché. Ye Mawu le ame dzi be wòaɖe xixia. Et Dieu cherchait quelqu'un qui va sauver le monde. Ye nyateƒea Et en vérité, Yesu va. Jésus est venu. Oh, amen. Amen. Yesu va. Jésus est venu. Wodzi wonɔ amegbetɔwo dome. Il naquit et il a vécu également dans la société. Nu yi ta ye wodzi wonɔ amegbetɔwo dome nye be La raison pour laquelle après sa naissance, il a vécu aussi dans la société, eɖo c'est la nɔ que ŋutilã me anya amegbetɔ be fukpekpe. Il doit vivre le charnel et connaître les souffrances humaines. Yena etsa nɔ ƒodo me. Voilà pourquoi lui aussi, il est resté dans le sein de sa mère ɣleti asieke durant les 9 mois wòanya ale si ame kpena fu. Pour connaître la souffrance de l'homme. Wodzi Il est né menye le gatɔwo dome o. pas parmi les riches, Le wɔamenɔwo le elãwo ƒe nuɖunu me. Mais parmi les pauvres dans une crèche, Be wòate nya asixɔxɔ na ayaɖuɖu. Afin qu'il puisse découvrir lui aussi la souffrance. Eye emegbea Et après cela, ekpɔ yometsitsi. Il a vécu des persécutions. Wokɔkɔe wosi kpli le zã me. Et on l'a pris et ses parents ont fui avec lui dans la nuit Be wòate nya nu si me amegbetɔ tona le yometsitsi me. Afin qu'il puisse aussi découvrir ce que l'on traverse en matière de persécution. Avivɔ wɔe Il a connu la fraîcheur, le froid le zogbe me. Au désert. Le yi me ke fofoa kple dada kplɔe yina eye wonɔ to emɔwo dzi si yina ɖe Egipte. Pendant que ses parents étaient en train de fuir avec lui. Be nu siawo katã la enɔ amegbetɔwo dome abe nyɔnu tɔdzidzi be wòate nya amegbetɔ be kuxiwo. Il a vécu ainsi parmi les hommes en tant que né d'une femme afin de découvrir les difficultés que rencontre un homme. Enya wò kuxiwo wu wò ŋutɔ. Il connaît tes difficultés plus que toi-même. Mebe enya wò kuxiwo tsɔ wu wò ŋutɔ. Je dis qu'il connaît tes difficultés plus que toi-même. Enya wò ayaɖuɖuwo. Il connaît tes souffrances. Eye wònɔ amegbetɔwo dome la Et pendant qu'il a vécu parmi les hommes eƒe 30 durant 30 ans, ye wòtɔ dɔ dzi. Après qu'il ait 30 ans, il a commencé son ministère. Fofoa Yosef nye kapita. Son père Joseph était charpentier menuisier. Biblia megblẽ kpukpui aɖeke me be wɔ dɔ kpli ya o. La Bible n'a pas dit dans un passage qu'il avait travaillé avec son père. Gake menye bena Mais je crois bien manɔ anyi gbalo. Qu'il ne restera pas là les bras croisés en voyant son papa. Biblia ƒo nu so ŋuti bena fofoa enye kapita. La Bible dit que son papa est charpentier. Ta enɔ fofoa gbɔ. Alors il a vécu chez son père. Ewɔ dɔ kple Il a fofoa. Travaillé certainement avec son père. Menya nenema. Je crois ainsi. Eye etsa ekpa bankivi kpɔ. Et lui aussi, il a eu à faire les petites banques que font les menuisiers. Eye elabe nenye be ele ame ɖe gbɔ le dɔ srɔ̃m ya eŋua ye wosɔ ɖuna nu. Parce que lorsque tu es en apprentissage, c'est par cela que tu peux aussi gagner peu de choses pour manger avec. Yesu nya amegbetɔ be fukpekpe. Jésus connaissait la souffrance de l'homme. Ta ne ame ɖe le ɖua ya Alors si quelqu'un souffre, eva to numawo katã me be wòadro míabe fukpekpeawo. Il a traversé toutes ces difficultés afin de pouvoir porter nos souffrances. Eƒe 2024 ye ya. Il y a 2024 ans, Mawu nya nu siwo me nava to ta edo ame aɖewo va dro fukpekpeawo xoxo. Dieu, sachant très bien ce que tu vas traverser, c'est la raison pour laquelle il a envoyé quelqu'un porter ses souffrances avant toi. Edɔ si kɔdzi mate ŋu da o. La maladie que l'hôpital ne peut guérir. Edɔ si egbewo mate ŋu da o. La maladie que les herbes, les tisanes ne peuvent guérir. Mi ɖi tsa to teƒe vovovowo. Vous vous êtes promené partout sans solution. Mekpɔ ŋuɖoɖo nɛ o. Tu n'as toujours pas eu solution au problème. Wobe eya va dro míaƒe dɔlélewo. Il est dit Qu'il s'est chargé de nos maladies. Yesu va koa etɔ dɔ Jésus dzi est arrivé, il a commencé son ministère. Le eƒe dɔwɔwɔ me hã. Dans son ministère, Woŋlɔ ɖi be woade asi il est écrit qu'il sera livré. Ye woawui ŋkeke tɔa gbe wòatsi te. Il sera tué. Et au troisième jour, il ressuscitera. Eye le ye be asidedea mea ye woakɔe ɖe atisoga dzi. Et c'est pendant qu'il sera livré qu'il sera également crucifié. Ye Yesaya le gblɔ nya le ŋuti be Et Esaïe dit de lui kple susu ya be ele dza kɔ míaƒe dɔlélewo. Que tout cela a lieu dans l'intention qu'il puisse prendre ou transporter nos maladies. Nyateƒe nya wònye. Et c'est vrai. Eye edzi kaka gblɔ bena Il continue en disant ye be akabiawo me míetona ye míekpɔ dɔyɔyɔ. Que c'est par ces meurtrissures que nous sommes guéris. Eyi me ke nu yawo katã dzɔ la Et lorsque toutes ces choses ont lieu, ye na be egbe c'est ce qui a fait qu'aujourd'hui, Yesu Kristo be atisoga dzi nɔnɔ pendant que Jésus-Christ est allé à la croix, eye woƒoe il a été frappé, eye wowui il a été tué. Eye Biblia na mi nya be eku. La Bible nous fait savoir qu'il est mort. Woɖi. Il a été enterré. Kɔsia ya gbe la Et le dimanche prochain ye la nyi ebe tsitretsitsi be azã be ŋkeke. Serait le jour de sa résurrection d'entre les morts. Vɔ nu si me dzi magblɔ na xɔsetɔwoe nye be Ce que je voudrais dire aux chrétiens, c'est que edɔ yi me lele gbe la maladie que je traîne aujourd'hui, Yesu kɔkɔ ya atisoga dzi. Jésus a porté toutes ces maladies sur la croix. Ekɔ miaƒe dɔlélewo. Il s'est chargé de nos maladies. Wò la Et toi, cancer be ku ma Yesu dro ya atisoga dzi. Cette mort venant du cancer, Jésus l'a emportée sur la croix. Sida wa Ton sida que tu traînes, Yesu kɔkɔ ya atisoga dzi. Jésus s'est chargé de cette maladie jusqu'à la croix. Kplibɔ o. La paralysie, que tu Tension. traînes, la tension Diabète artérielle, wa. le diabète que tu Hépatite traînes, wa. les hépatites que tu traînes, Dɔléle ka ƒomevi o. peu importe la maladie dont tu souffres, Eta wo Yesu va ku ɖo. C'est à cause de toi que Jésus est Eya ta mort. kɔsi ɖe ame edɔ mavɔmavɔwo woavɔ. Pour cela, cette semaine, les maladies incurables vont partir. Wode dɔléleawoa wodro xoxo. Il s'est chargé d'ores et déjà de ces maladies. Ame aɖe va kɔkɔ dɔléleawo xoxo. Quelqu'un est venu porter toutes ces maladies. Edɔ aɖo la vɔ. Et pour cela, le mal doit finir. Awɔ agagblɔ amena do kpoa. Vas-tu Bebe edɔ aɖo la vɔ. Je dis, ta maladie doit finir. Eye wòde ta míaƒe vevesesewo te. Et il s'est chargé de nos douleurs. Vevesese. Douleurs. Srɔ̃ɖeƒe manyomanyo. L'instabilité conjugale. Evi madzimadzi. L'infécondité. Edɔ makpɔwɔ. Le chômage. Edɔwɔ madzedziname. La récession sous toutes les formes. Ayaɖuɖu vɔ̃ɖivɔ̃ɖi. La souffrance chronique et atroce. Gbɔgbɔvɔwo be yometsitsi. Les persécutions démoniaques. Esebla gbɔgbɔmetɔwo kple ŋutilãmetɔwo ɖe ame Les ŋuti. Complots spirituels comme physiques contre l'homme. Numetoto. Les épreuves Gbɔgbɔme kple ŋutilãme. Spirituellement comme physiquement. Nyagblɔɖia le gblɔ be La prophétie dit, ede ta vevesesewo te. Il s'est chargé de nos douleurs. Veve yiwo sem ne le gbe. Les douleurs que tu traînes aujourd'hui. Agbea tsikɔ na wo. Et tu es même fatigué de la vie. Eku le dzro. Tu as envie de mourir. Eye numetotowo sɔgbɔ. Tes difficultés sont tellement grandes. Aƒelikawo nya wò nyawo. Les cohabitants connaissent tes problèmes, tes Miabe difficultés. Dɔmetɔwo nya wò nyawo. Les collègues de ton service connaissent tes difficultés. Miabe asimetɔwo nya wò nyawo. Les voisins du marché connaissent tes difficultés. Veve sem ne lea ele dzro be ne ye ku enyo wu. Vu tes douleurs actuellement, tu préfères même la mort. Ame aɖe dro yeatsi soga dzi. Quelqu'un s'est chargé de ses douleurs jusqu'à la croix. Eya ta vevesese wawa eɖo la dzɔ le agbewo me. Pour cela, tes douleurs doivent quitter ta vie. Veve yi me sena. La douleur que je traîne, Veve yi ne sena. La douleur que tu traînes, Veve yi mie le sesem. La douleur que nous traînons, Ame ɖe dro yeatsi soga dzi. Quelqu'un les a emportés sur la croix. Amea be ŋkɔ nye Yesu Kristo. Et le nom de cette personne est Jésus. Ne o ma bli dzi do ma yɔ ŋkɔ ya ma se be Yesu Kristo. Appelle ce nom, Yɔ je vais Yesu be entendre. ŋkɔ ma se Yesu Kristo. Appelle encore ce nom, je vais entendre Jésus-Christ. Vevesese wawa woadzo le zã ya me. Des douleurs vont partir cette nuit. Yesu dro veveseseawo dzo. Jésus avait donc emporté les douleurs. Eƒe geɖewoe nye amewo trɔ dzime. Il y a plusieurs années, les gens se sont convertis. Se. Écoute, Vɔ míawoe gase veve wu amewo. C'est nous qui traînons encore plus de douleurs que les autres. Awo ɖe. Mais non, Awo ɖe. Non. Wodzo dro veveseseawo dzo vɔ. Les douleurs ont été déjà emportées. Nu ka ta nye koe la ganɔ veve me tɛgbɛ? Pourquoi est-ce que c'est moi qui dois toujours traîner encore les douleurs? Game sun be agbewo la se vivi. L'heure a sonné pour que tu jouisses de ta vie. Ne wodro nu ɖe dzoa, Si quelque chose est emporté, enua meganana anyi o. Elle ne doit plus exister. Wò ame yi le fu kpem. Alors toi qui souffres Veve ko ne sena. Et qui traînes toujours les douleurs, Etrɔ dzime gbe ɖe gbe. Tu t'es converti il y a longtemps. Mese vivi na gbe wòakpɔ. Jamais tu n'as joui de ta vie. Menye fifi Yesu gbalẽdza va wɔe ya o. Ce n'est pas maintenant même que Jésus va encore le faire. Ewɔe da ɖe vɔ. Il l'a déjà fait. Agbewo fifi la. Et ta vie maintenant, Eyi ne va xɔ Yesu dzi sia. Parce que tu as reçu Christ, Agbewo le dza se vivi azɔ. Tu jouiras désormais de ta vie. Mele kpɔ dzidzɔ ɖe le agbewo me. Je suis en train de voir une joie dans ta vie. Me meɖe kuku mi ɖo tom mi na yi. Me bena Écoutez-moi, s'il vous plaît, asseyez-vous. Menɔ gbɔgblɔ be mekpɔ amenuveve. Je dis, j'ai eu la grâce. Wodzim le Kristo me. Je suis né en Christ. Ye wohe mi le Kristo Nous me. avons été éduqués en Christ. Mele dɔ na Mawu ewɔ vi ɖe. Je travaille pour Dieu il y a longtemps déjà. Vɔ eƒe yiwo va yi. Mais les années, Vevewoe ya be Easter yiwo mi ɖu kple yawo la megava le se nane gɔme wu nu si menya tso Yesu ŋuti sã. Les Ye mele kpɔkpɔm be awu ɖe Kristotɔwo la wodro miabe fukpekpewo dzo. Les années, Ame sia ame ke le dza va xɔ Yesu dzi sea, ame sia ame yi xɔe se kple ame yiwo le dza xɔe dzi se kple ame yiwo gbɔna agava xɔe dzi sea, miabe vevesese wa wodro wo dzo xoxoe. Ye mi le Kristo me vɔa miawoe gale veve sem wu amewo. Awo la magba dzɔ o la. Cela Mebe n'aura plus magba lieu. dzɔ o la. Cela n'aura plus lieu. Agbewo la se vivi la. Tu jouiras de ta vie. Dzidzɔkpɔkpɔ le dza ɖo agbewo me la. La Hallelujah! dans ta vie. Il y a 2 ou 3 ans, j'ai encore compris le vrai sens de l'œuvre salvatrice que le Seigneur a accomplie dans notre vie. Parce qu'il est écrit qu'il s'est chargé de nos douleurs, de nos difficultés, et il les a emportées sur la croix. Mais tu as reçu Christ il y a longtemps et tu traînes encore des difficultés. Depuis quelques années, j'ai encore compris l'importance de cette œuvre que le Seigneur a accomplie dans notre vie. Et si tu peux encore comprendre le sens de cette œuvre cette semaine, je te rassure que les difficultés que tu traînes avant de venir dans ce camp, cette semaine, ces difficultés vont partir. Aleluya. Amen. Ame yayra ɖe me be aleluya. Amen. Ame vevi ɖe na Mawu be aleluya. Amen. Oh, praise the Lord. Alléluia. Wowu míabe fukpekpewo nu edzidzi. Alors, c'est fini avec nos souffrances il y a longtemps. Vɔa mía ŋutɔwo mi va le Yesu me vɔa mi gamlɔ anyi ɖe fukpekpe me, mi gamlɔ anyi ɖe vevesese me, mi gamlɔ anyi ɖe dɔléle me. Míawoe gale nuzizi me tɛgbɛ, míawoe gale nublanui me wɔamewo. Evɔ wowu fukpekpeawo nu, wokɔkɔ wo dzo gba ɖe gbe. Ne menya gbeɖegbeɖe o, vɔ wowoe la ɖu azã ya akpɔ dzidzɔ. Ne edzoa nagamlɔ anyi ɖe fukpekpe me. Ne eɖu azã ya kaka ne ekpa nagamlɔ anyi ɖe avifafa me. Adzo ko aganɔ vevesese me la me be epe ya ya dzidzɔ be pe wòanye na. Dzidzɔ be pe wòanye na. Cette année te Dzidzɔ sera une be pe année de wòanye joie. na. Elle te sera une Dzidzɔ année be de pe wòanye joie. na. Elle te sera une Hallelujah. Alors si auparavant, tu ne connaissais pas l'importance de cette fête, et après avoir célébré cette fête, tu retournes encore te coucher dans ta souffrance, dans ta misère. Or, il est écrit que Jésus-Christ a donc emporté ses souffrances, ses douleurs, ses peines à la croix. Et tu traînes toujours les douleurs dans ta vie. Après la fête de la Pâque, je voudrais donc te rassurer qu'à partir de cette année, tu auras la joie et l'allégresse dans ta vie après cette fête. Azã ya míaɖui kaka ne míɖui vɔ míagatsi aƒe me ayi aƒe me la agamlɔ anyi le vevesese me le asiwo me. Alors, dans le ton dɔwo marché, me le foyerwo me eviwo be agbe me awosa be nya wa magadzɔ. Après cette fête, wona mi nya be edro veveseseawo dzo xoxo hafi míawo mi va xɔ ŋkɔ dzi se. Fifia míawo mi xɔ ŋkɔ dzi se míawoe gaɖu aya woamewo míawoe gale nuzizi me woamewo míawoe gale vevesese me woamewo evɔ wònye be ekɔkɔwo dzo xoxo. Ne medzona gbeɖegbeɖe oa kɔsiɖa ame atɔ̃ la dzo. Xaxawo le dzadzo lo. Tes difficultés vont partir. Ayaɖuɖu le dzadzo lo. Ta souffrance va partir. Edɔmakpɔwɔ le dzadzo lo. Ton chômage va Osrɔ̃maɖemaɖe le dzadzo lo. Ton célibat va partir. Evimadziwɔ le dzadzo lo. Ton infécondité va partir. Edɔmakpɔwɔ le dzadzo lo. Ton chômage va partir. Afi amewo yi le miabe famille me menyo wa o ya ne ɖo fi ma enuwo adze dzi na wo le fi ma. Là où les gens n'ont pas réussi dans votre famille, lorsque toi tu arriveras en ces lieux, tu vas réussir. Elabe ŋugbedodo le mia si. Parce que nous avons une promesse. Ŋugbedodoa nyi be Et cette promesse, c'est que ame ɖe de ta miabe vevesesewo te. Quelqu'un s'est chargé de nos douleurs. Veve yi me le se. La douleur que je traîne. Il y a plusieurs années, Veveawo dzo. Ces douleurs sont parties To Yesu dzi. À travers Jésus-Christ. Ne woyra wo agblɔ amen. Si tu es béni, réponds Amen. Hallelujah. Amen. Wobena Il est dit, wòde ta veveseseawo te vɔa. Lorsqu'il s'est chargé de nos douleurs, Amewo bui abe ame si Mawu ƒo eye Mawu he to na ene ye wònye. Les gens l'ont considéré comme puni, frappé et humilié Ga de yi me Dieu. ke wova le fu wɔm Yesu. Pendant que Jésus était maltraité Ye wole ƒoe. Et on le frappait Wole dabi eŋuti. Et on le blessait, Amewo tsi yome nɛ. Les gens le persécutaient. Wobe Yesu Kristo la. Il a dit que Jésus-Christ, Oh, amen. Amen. Amewo le kpe bena ne ame ma ame dzɔdzɔe wònye ɖe nu ka ŋuti ye Mawu la ɖe asi wòanɔ fu kpe Les nenema. gens le voyaient et disaient, si vraiment cette personne-là, elle est juste, pourquoi est-ce que Dieu va le laisser ou va la laisser traîner encore de telles difficultés? Yesaya le ƒo nu ƒo so ŋuti be. Isaïe parle de cela en disant, Míawo ta ye wole funyafunya c'est wɔm à ɖo. cause de nous qu'il est martyrisé ainsi. Le nye nu vɔ̃wo ta. À cause de mes péchés. Le wò nu vɔ̃wo ta. À cause de tes péchés. Le míabe nu vɔ̃wo ta. À cause de nos péchés. Eye ke wode abi eŋu le míaƒe dzidadawo ta eye wogbẽ gudugudu le míaƒe vodadawo ta. Wode abi eŋu le míaƒe dzidadawo ta. Il a été blessé pour nos péchés, eye wogbẽ gudugudu le míaƒe dzidadawo ta. Brisé pour nos iniquités. Ke míawo ta Alors, à cause de nous, ye wode abi Yesu ŋuti. Jésus a été blessé. Le yi me ke wosa Yesua Au moment où Jésus a été livré, ye wokɔkɔe dzo yina et on l'avait pris et on partait avec lui, ye wòdo atisoga. Il a chargé la croix, il portait donc la croix. Gbadagba yiwo le ƒoea Les soldats qui le frappaient, ɛɛ eba yiwo tsɔ le ƒoma alors les fouets qu'ils utilisaient pour le frapper, le nugɔmekulawo ƒe nugɔmeɖeɖe nua selon l'explication des chercheurs, eba eɖo enugbɔ ɖeka amasi ɖeke vɔa wowɔe eye plengowo le eba be nugbɔ wowɔe wòɖo nugbɔ ƒi ɖe ƒi ɖe ƒi ɖe ye ne wotsɔ ba yiwo doe nɛa wodɔnɛ le ŋutigbe nɛ. Et c'était des lanières cloutées. C'est un bâton qui est utilisé avec neuf percées qui portaient donc des clous. Et quand il le frappe, il tire ce bâton-là sur son corps avec ses clous. Ye wòdona bia ŋuti wòdona ɣli sesẽ ɖe. Et cela le blessait et il criait fort nɔ veve sem et se tordait de douleur ɖe tanye à cause de moi, ɖe tawò à cause de toi, ɖe nye nu vɔ̃wo ta. À cause de mes péchés. Eye wole alekea ɖe Et puisque tel est le cas, ame ɖe ne kpe fu ɖe ame ta nenea vɔ ye míawo mi va xɔ dzi se míagaɖu agbe le nu vɔ̃ me ma. Quelqu'un qui a souffert ainsi pour toi, et maintenant, toi tu as cru en lui, ou nous nous croyons en lui, allons-nous míaƒe encore vivre dans vodadawo le ta péché? Míaƒe dzidadawo ta ye Mawu na wòto fukpekpe yawo me. C'est à cause de nos péchés, à cause de nos iniquités que Dieu a permis à ce qu'il traverse de telles difficultés. Anyo be dzodzo le to ya dzia Il serait bien qu'après votre départ ou notre départ de ce ne camp, ne megawɔna nu vɔ̃ tsã si même j'avais l'habitude Ne- de ne gawɔna commettre nu le vɔ̃ péché, tsã. et si tu avais aussi l'habitude de commettre le péché, ne míegawɔna nu vɔ̃ tsã si nous avions l'habitude de commettre le péché, míawɔ tsatsa be míanɔ agbe kɔkɔe. Faisons une nouvelle décision de vivre dans la sanctification. Elabe Yesaya le ɖe nua gɔme tso efu yiwo kpe ɖe mía ta. Parce que Esaïe explique la chose par rapport aux souffrances et difficultés qu'il a connues à cause de nous. Eye Biblia bena Et la Bible affirme yeƒe akabiawo tsɔ yɔ dɔ mí. Que c'est par ces meurtrissures que nous sommes guéris. Yeƒe akabiawo Par ces meurtrissures ye wotsɔ yɔ dɔ mí. Que nous sommes guéris. Oh, amen. Amen. Ke ma dɔléle ɖe sia ɖe le ame ɖe ŋutia Alors, toute maladie que traîne Yesaya quelqu'un, ƒo nu ƒo so ŋuti be Esaïe parle de la chose. To Yesu ba bi kabiwo de ŋuti le atisoga dzi me Par les meurtrissures que Jésus a connues à la croix, wobe yebe akabiawo ye wotsɔ yɔ dɔ mí. Il est dit que c'est par ces meurtrissures que nous sommes guéris. Vɔ womegblɔ be eyɔ dɔ ɖewo mete yɔ dɔ ɖewo. Il n'est pas dit qu'il a guéri certaines maladies et qu'il a laissé d'autres Ke ma maladies. dɔléle ɖe sia ɖe si ke le ame ɖe be ŋutilã Ce mea qui veut dire que toute maladie confondue dans le corps de quelqu'un, Yesu sɔgbe ayɔ dɔ wawo. Jésus est capable de guérir ces maux. Mawuvi geɖewo la Plusieurs enfants de Dieu wodze si Mawu le nɔnɔme ɛɛ ɖeka me. Connaissent Dieu sous une seule forme. Ame ɖewo nya be Mawu le Il y en a qui reconnaissent l'existence de Dieu, vɔ womenya bena Mawu ƒe ŋusẽ le mais ne croient pas en la puissance de Dieu. Agate ŋu yɔ dɔ ame agate ŋu ɖe ame tso fukpekpe me. En cette puissance qui peut encore guérir, qui peut encore libérer de la souffrance. Ame ɖewo nya be Mawu le vɔ womexɔ dziƒo dzi se o. Il y en a qui croient à l'existence de Dieu, mais ne croient pas. en l'existence du ciel. Eye nenema ke ame aɖewo nya be Mawu le vɔ womexɔ gbɔgbɔ kɔkɔe be dɔwɔwɔ De dzi se. même, il y en a qui croient à l'existence de Dieu, mais qui ne croient pas à la manifestation du Saint-Esprit. Vɔ ame dzi ma gblɔ bena Je voudrais dire, Mawu le Dieu existe. Dziƒo le Le ciel existe. Eye nenema ke ya Mawu ƒe nukunu be dɔwɔwɔwo gale. Et de même, les œuvres de miracles de Dieu existent. Kɔsiɖa ya mea mi ɖuna tsitretsitsi be azã kokokokoko. Cette semaine, nous avons l'habitude quand même de célébrer la fête de résurrection. Vɔ ne megasena ɖe gɔme be Mais j'ai encore compris le sens de quelque amea chose. dro miabe fukpekpewo. La personne s'est chargée de nos souffrances, Edro vevesese nyewo. S'est chargée de mes douleurs, Edro miabe dɔlélewo. Elle s'est chargée de vos maladies. Magamlɔ anyi ɖe nu vɔ me anɔ ɖu azã wa. Et me coucher encore dans le péché avant de célébrer cette fête. Awo. Mais non, Nu vɔ yiwo katã ne wɔ la tous les péchés que tu avais commis, wokɔ ŋutiwo kɔsiɖa ya me. Cette semaine, tu es sanctifié. Gake se Mais écoute, menye be nàdzo le to ya dzi aganɔ agbe na nu vɔ o. Cela ne voudrait pas dire qu'après ton départ de ce camp, tu iras encore vivre pour le péché. Nenema kea De même, eyɔ dɔwo da ɖi xoxo. Il a d'ores et déjà guéri les maladies. Adzo le to ya dzi ko Quitter encore ce camp agatɔ nuzizi me nɔnɔ. Et s'attrister. Yesu le dza yɔ dɔ. Sois rassuré que Jésus va te guérir. Ele dza yɔ dɔm. Il va me guérir. Ele dza yɔ dɔ mi. Il va nous guérir. Zi etɔ̃lia Une troisième fois, vevesesewo ɖo la dzo. Tes douleurs doivent partir. Miawoe ɖo la ɖi ɖase na amewo be ɖe. Et c'est nous qui devrions rendre témoignage aux gens Yesu kɔkɔ na vevesesewo. Que Jésus emporte les douleurs. Ekɔ tɔnye dzo. Il a emporté mes douleurs. Ɖeka ye mama ɖi ɖase wa. C'est l'un des témoignages que nous venons d'entendre de Ah, la mais bouche il de la famille, maman. Mais- Elle dit dans leur famille, Ye srɔ̃ ɛ, ye nɔ kple yi tɔ taflatse edzrowo wɔna. Ses parents ne font que se quereller. Amen. Amen. Ale yi srɔ̃ƒe la nɔ ŋutifafa mea mekpɔe le nɔa kple tɔa gbɔ La kpɔ. Façon dont les couples doivent vivre dans la stabilité et dans la joie, elle n'a jamais vu cela chez ses parents. Etsã va ɖe srɔ̃a mete nɔ atso aƒe o. Et lorsqu'elle aussi, elle s'est mariée, elle n'a pas connu cette stabilité conjugale. Bɔn eva nya Yesu. Mais finalement, elle a connu Jésus. Ye wòva tɔ to ya dzi vava. Et elle a commencé par venir dans ce camp. Tabiɔbiɔ be nya menɔna famille me Il o. n'y a pas histoire de dot dans leur famille. Woado fu na o. On va t'engrosser, Ana t'enceinte fu ba ha ɖe ta o. Et donner la boisson de la grossesse pour toi. Srɔ̃ɖeƒea la gbagba. Et le foyer sera encore brisé Bɔn eya quelques va jours toa plus dzi le tard. afi ya Mais lorsqu'elle a commencé par venir dans le camp ici, kple Yesua avec Jésus, tɔtrɔ va. Un changement est arrivé dans sa vie. Ye wòva le ɖi ɖase be Et elle rend témoignage aujourd'hui wobiɔ ye ta. Que sa dot a été payée. Wodo bague de mariage na ye. On l'a placé une bague de mariage. Eye yewo va ɖe srɔ̃. Et elle s'est mariée légalement. Ye yekpɔ be yi be srɔ̃ɖeƒea ele dzidzɔ me. Et elle voit aujourd'hui qu'elle a une stabilité, une joie dans son foyer Ele conjugal. ate ŋu gblɔ na ame ɖe ke le kuxiwa me be Yesu nyo elabe enuawo ta ye Yesu va ku ɖo ye wòdro ye atsi soga dzi vɔ atrɔ dzime gbe ɖe gbe agamlɔ anyi le fukpekpe wa me esrɔ̃ maɖemaɖe tsã eɖe srɔ̃a tsã hei evia tsã o ma dzi o edɔa tsã o ma kpɔ o vi o ma se vivi na srɔ̃ɖeƒe o ne mi ɖu Pâques kɔa agadzo yi aƒe me akpɔ dzidzɔ le tsɔtsixɔ me kɔa aƒe me la gaxɔ zodo o awo magbadzɔ o magbadzɔ o la. Cela n'aura plus lieu. Ne dzo le to ya dzia Après ton départ de ce camp, ŋutifafã la nɔ aƒewò me. Tu auras la paix dans ta maison. Dzidzɔkpɔkpɔ la nɔ aƒewò me. Tu auras la joie dans ta maison. Ne menɔna anyi gbeɖegbeɖe oa séance ya me ele dza dzo kple dzidzɔ ma. Si cela n'avait jamais lieu dans ta vie, après cette séance, tu vas repartir avec joie. Dzidzɔ ɖe le menye. Il y a une joie qui m'anime. Elabena Car mekpɔ ame si dro nye fukpekpewo nam. J'ai rencontré celui qui s'est chargé de mes souffrances. Mekpɔ amea. J'ai vu la personne. Ebe ŋkɔ nye Yesu. Et son nom est Jésus. Nye magamlɔ anyi le fukpekpe me anɔ subɔe. Je ne vais plus le servir dans la souffrance. Tsite nagblɔ be Aƒetɔ Yesu. Lève-toi et déclare: Seigneur Jésus, Ekɔ. Ta nye ye ne yi atitsoga dzi. C'est à cause de moi que tu es allé à la croix. Etsɔ nye dɔlélewo, Tu t'es chargé de mes maladies, nye vevesesewo, de mes douleurs, nye fukpekpewo, de mes souffrances. Edro katã yi atitsoga dzi. Tu les as tous emportés sur la croix. Eya ta zã ya me la, Pour cela, cette nuit, meka ɖe dziwò be meɖuna Pâques tɛgbɛ. Je crois en toi et je sais que j'ai l'habitude de célébrer la Pâque. Vɔ eya ya vovototo la nɔ anyi. Mais cette fois-ci, une différence doit s'imposer. Ne nyateƒe edro agbanyewo yi atitsoga dzia, Si vraiment tu as emporté mes douleurs et fardeaux sur la croix, eɖo la ze le agbenye me. Cela doit porter cher dans ma vie. Eya ta wɔe fifi la. Pour cela, fais-le maintenant. Agbanyeawo ne tso. Que mes fardeaux partent. Na amewo ne kpɔ, na amewo ne se. Afin que les gens voient, afin que les gens entendent. Nye fukpekpeawo ne tso. Que mes souffrances partent. Na amewo ne kpɔ, na amewo ne se. Afin que les gens voient et qu'ils entendent. Ayaɖuɖunya ne tso. Que ma souffrance parte. Na amewo ne kpɔ, na amewo ne se. Afin que les gens voient et Nye l'entendent. numetotoa ne tso. Que mes difficultés partent. Na amewo ne kpɔ, na amewo ne se. Afin que les gens voient et Nye l'entendent. dɔlélea ne tso. Que mes maladies partent. Nye vi madzia ne tso. Que mon infécondité parte. Efe gbanyawo ne tso. Que ma dette s'en aille. Ayaɖuɖuawo ne tso. Que la souffrance s'en aille. Amewo ɖo la kpɔ. Les gens doivent voir. Ŋutinya nye ɖo la trɔ. Mon histoire être transformée. Nye ma xɔ wo ŋkɔ dzi se ko. Je ne vais pas simplement croire en ton nom. Yehowa. Éternel, Trɔ ŋutinya nya fifi la. Change mon histoire. Me sia ame ne do gbe ɖa. Que tout le monde prie. Marakatakaba. Rababarabaya. Rabayandalababo. Rabarabayandalababo. Rokotombalenda babarabaya. Jesus. Lebrakatalabayando. Adebre shabadaba. Bako barabayandaka. Osandele bebe bebe bebe. Bandorobo shandelabaya. Lobrayanda. Obobo robo bobo bobo. Bakabarabayando. Lema sandala baba. Okobo robo bo yagara baba. E mama yandele bebe bebe. Soba yagala mama mama. Shabada baba baba baba. E lema yandele bebe. E mama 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 yandara baba. Obo sandala baba. Sheketere bebe. Branda. Ahedada wò ɖo la tso. Que ta pauvreté s'en aille, qu'elle parte. Dɔléle wò ɖo la tso. Que ta maladie parte. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Mandoraba shataya. Lebranda katalabaya. Le mama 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 mama. Sobro yandele bebe. Kambaraba shabaraba. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Biblia bena míabe ŋutifafa ƒe tohehe va eya dzi. La Bible déclare que notre châtiment de paix repose sur lui. Mese ŋutifafa le agbewo me kpɔ o. Alors, jamais tu n'as connu la paix dans ta vie. Vɔ wobe ame ya Il est exɔ dit exɔ tohehe ma ɖe míawo mía teƒe be kple susu ya be mía makpɔ ŋutifafa. Il est dit que cette personne a reçu ce châtiment à notre place dans l'intention que nous ayons la paix. Eya ta gblɔ be Yehowa. Et répète avec moi, Éternel, Ne ta nye Yesu va ku ɖo. Si c'est à cause de moi que Jésus est mort, Ye woxɔ tohehe be nyea makpɔ ŋutifafa. Et il a reçu les châtiments afin que moi j'ai la paix, Ŋutifafa ne ge ɖe agbenye me. Que la paix entre dans ma vie, Foyer nye me. Dans Edɔ nye mon me. Foyer conjugal, dans mon service, Edɔ nye me. Dans mon service, Evi nyewo be agbe me. Dans la vie de mes enfants. Ŋutifafa ne ge ɖe nye ŋutɔ agbe nye me. Que la paix entre dans ma propre vie. Mehiã ŋutifafa le agbewo me. J'ai Besoin de la paix dans ma vie. Ŋutifafa deto. La paix profonde. Dziƒotɔ. La paix céleste. Esi xexea me menana. La paix que le monde n'a le pouvoir de Do donner. gbe ɖa na xɔe. Prie et reçois cette paix. Bashabarababaya. Rando Kambaraba Katalabaya. sokotobraya. Randele Baboya. Banderebe Dabaya. sukatakabraya. Araba Sondele Bebe. Rabababarabababaya. Rebra Katalabaya. Rakatakabarabababaya. Aranda Katalababo. Robababaraba sokotorobobo. Aranda Katalababo. Yehowa. Éternel. Medo gbe ɖa le zã ya me. Je prie cette nuit. Mehiã ŋutifafa Je demande la paix le srɔ̃nye be agbe me. dans la vie de mon épouse, Evinyewo be agbe me. dans la vie de mes enfants, Le foyer nye me. dans mon foyer Le conjugal, dɔ nye me. dans mon service. Yehowa. Éternel. Mebia ŋutifafa tso dziƒo. Je demande la paix du ciel, Ŋutifafa xɔasi. La paix précieuse, Ŋutifafa xɔasi. La paix précieuse. Ŋutifafa ma ne va agbenye me. Que cette paix vienne dans ma vie. Anɔ veve sem tɛgbɛ. Connaître toujours les douleurs, Anɔ henyem nyenyem tɛgbɛ. Connaître toujours les gémissements. Fifi la Yehowa ne he fafa va agbenye me. Maintenant même que l'Éternel apporte Le la Yesu paix dans ta Kristo vie. Ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus-Christ, Ame tiatiawo ne gblɔ amen. Que les élus répondent Amen. Wobe etsɔ míaƒe dɔlélewo. Il est dit qu'il s'est chargé de nos maladies Kpakple vevesese. Et de nos douleurs. Medi be nu sia nu yi ke me nèle veve sem lea. Toute situation dans laquelle tu traînes des douleurs, To na Yesu be ne kɔkɔ veveseseawo dzo. Dis à Jésus d'emporter ces douleurs. Ame sia ame ne do gbe ɖa. Que tout le monde prie maintenant. Nu sia nu yi nèkpɔ be ezu vevesese le agbewo me. Tout ce qui est douleur dans ta vie. Karabayanda. Lobrande Katalabalabaya. Bakoto Baranda Katelebabo. Ramba Kabarabayandoka. Rondele bebe bebe. Lobro Katalababarabaya. Basuke breyanda laba. Lenda Rababarabayando. Ba, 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 ba. Iriando Katalanda Bakotoro Babo Shatarabaya. Oh, ba, da, ba, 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 ba. Zebranda Lenda Bo. Oh, maso, ba, ba, Zeriande Katalabayando. Shebariandele bebe. Makabranda la babosha. Bokaborobo sakata. Irianda Katalababo. Shiborobo yanda laba. Ibabaraba Sonda Le Katalabaya. Subayandele bebe. Ibrakamba Zoriando. Boborobo shanda laba. Barabarabayanda. Barabarabayanda. Boborobo. Indo Kabarabayandaka. Bebele bebe bebe. Ibakatalababo. Basundele bebe bebe. Bako Barabayande. Mama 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 mama. Rakatamba Yandeka. Kamborobo bobo. Iriando Kabarabayando. Shebara baba baba. Makorobo Zandalababaya. Masura baba baba. Ikabaranda Baboka. Roma Ale yi agbewoa le veve sem nu siwo katã me tom nèle veve yiwo sem nèle do gbe ɖa nàgblɔ be Yehowa eta nye ne tsɔ tenuvia na lo edro vevesese nyewo lo maganɔ veve ya sema. Prie et dis à l'Éternel, c'est à cause de moi tu as donné ton Fils unique. Il s'est chargé de mes douleurs. Pour cela, je ne dois plus avoir de douleur dans ma vie. Fi sia fi nèle na xixe ya ele to ɖom Et ele partout. gbenye sem. Partout où tu es dans ce monde, tu m'écoutes et tu m'entends. Veve ko ne sena. Tu n'as que des douleurs dans ta vie. Vevesesea ne tsɔ. Que les douleurs partent. Vevesesea ne tsɔ. Que les douleurs partent. Rambayako. Lebra lenda. Ibrakotomba lenda babaraba. Brande kambazori andeka. Iriakotora barabayanda. Makatarababo shabranda. Iriakamba zonda babarababu. Hey. Marakoto balenda babarabaya. Shebada baba baba. Rekamba serianda barababo. Sukotoro bobo. Bakatara baboriande. Eba baba baba baba. Zobranda kabarabayande. Shebada baba baba. Lekatara baborianda. Iba baba baba baba. Bakambala babo sunde beberebea. Loka Indora babayandeka. Le mama yanda la baba. Rakatala bazonda babarabaya. Le mama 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 mama. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Ame tiatiawo na Mawu migblɔ amen. Élu de Dieu, répondez Amen. Agbe kple atsiaƒu dzi. Miseƒo toto ŋeŋe. O meda nye mɔ Madame be Yesu La Christo, nye sekedi. Sekaji, Eka Araudato, Ababu, Adodo, Yapa, Yanube Adobe, Yanu. O lagbe kple atsiaƒu dzi. Miseƒo toto ŋeŋe. O meda nye mɔkpɔkpɔ be Yesu nye sekedi. Ɖeka Yesu. ɖa ɖe dɔlélewo ta. Nous allons prier contre les maladies. Wobe etsɔ míaƒe dɔlélewo. Il a dit qu'il s'est chargé de nos maladies. Eya ta gblɔ be Yehowa, Répète avec moi, Éternel. Eta nye Yesu va yi atitsoga dzi. C'est à cause de moi que Jésus est allé à la croix. Edro dɔléle nyewo. Il s'est chargé de mes maladies. Eya ta dɔléle ɖe sia ɖe Pour cela, toute maladie confondue eye wole nye ŋutilã me, qui sont dans mon corps, esrɔ̃nye kple vinyewo be ŋutilã me, dans le corps de mon épouse et de mes enfants, dɔléle yiwo le ŋutilãwo katã me le to ya dzi, les maladies qui sont dans les corps de toute personne confondue ici dans ce camp, ŋutilã yiwo le katsatsa me kple mi le xixe gonea me, les maladies qui sont dans les corps des personnes qui sont connectées actuellement au ministère dans le monde entier. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Dɔléle yawo ne ƒo te agba. Que ces maladies plient bagage. Wo ne ƒo te agba. Qu'elles plient bagage. Dɔléle yawo ne ƒo te agba. Que les maladies plient bagage. Rakata. Ogolo. Shabadaba sakaba. Re ba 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 ya de be be be. Zarabayanda. Iba ba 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 ba. Shabadaba sakaba. Sharabayanda. Iba ba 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 bo. Dɔléle yawo ne ƒo te agba. Dɔléle yawo ne ƒo te agba. Que les maladies plient bagage. Qu'elles plient bagage. Qu'elles plient bagage. Dɔléle yawo ne ƒo te agba. Que les maladies plient bagage. Dɔléle ɖe sia ɖe wo ne ƒo te agba. Que toutes les maladies confondues plient bagage. Gbɔgbɔme be dɔ, eʋume be dɔ. Les maladies spirituelles, les maladies dans le sang. Dɔléle yawo ne tso, wo ne ƒo te agba. Que les maladies partent, qu'elles plient bagage. Marabakatakabaya. Tabaya darabaya. Bababaraba sokotorobobo. Rababaraba sukabababa. Rababaraba sokotorobobo. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Meɖe kuku amen. Répondez Amen. Mía katã yi nye kristotɔwo le to ya dzi Nous tous qui sommes chrétiens ici dans ce camp, kpakple ame sia ame si nye kristotɔwo le to ɖom xixe gonea me et toute personne chrétienne qui nous écoute en ce moment à travers le monde entier, kpakple ame sia ame si ke nye Mawu ƒe nuwɔwɔ le ɖo to mi le xixe toutes gonea les me. Créatures de Dieu qui nous suivent en ce moment à travers le monde entier. Mi se gɔme be míabe dɔlélewo la Nous comprenons, wokɔ xoxo yi atitsoga dzi. Nous comprenons clairement que nos maladies sont d'ores et déjà emportées sur la croix. Eya ta wowɔe hafi nyame va xɔ Yesu, wowɔe hafi wotsɔ ne xɔ Yesu. Cela. Ta dɔléle mawo woɖo la dzo le zã ya me. Cela a été fait avant que tu ne reçoives Christ. Cela a été fait avant que je ne reçoive Jésus dans ma vie. Pour cela, toutes ces maladies doivent partir cette nuit. Gaɖo me míenana asixɔxɔ dɔkitawo be nya yiwo gblɔ na mi be edɔ wa ekɔkpo la nɔ nyi ne kaka la va ku edɔ wa ewɔ ame ya lekea lekeleke be yie ya wolé nyawo ɖe tame sɔwu eke Yesu Kristo be le gblɔ bena woxɔ wo katã yi atitsoga dzi. Parfois, nous retenons beaucoup plus ce que les médecins nous ont dit à l'hôpital, comme quoi cette maladie-là, elle est incurable. Et tu dois la traîner, tu dois prendre des médicaments à vie. Et nous accordons plus d'importance à cela que ce que la Bible nous dit, que Jésus-Christ a emporté nos maladies sur la croix. Wobe leke wokpɔ vidzidɔwo ɖoa vidzidɔ menye o ya ma gba fɔ fu la dzi gbeɖe o elé nyama ɖe tame tsɔ wu dɔkitawo tɔ eya nye amegbetɔ be nyagbɔgblɔ Yesu Kristo kɔ dɔléle mawo yi atitsoga dzi. On t'a dit, vu l'état de ton utérus, tu ne pourras plus concevoir ni enfanter. Et c'est ce que tu retiens actuellement dans ta tête. Mais je te dis ce soir que Jésus-Christ a emporté toutes ces maladies sur la croix. Dɔkita gblɔ be ne dɔ va ɖo to wa ke le kɔ yi dzia ne virus ɖo nenea wo ŋgba ya te nɔ agbe o wolé nyawo ɖe tame maka ɖe dzi na wo be eku la zɔ agbe na wo fifi la. Le médecin t'a dit que si le taux Des virus où le taux de ta maladie s'élève jusqu'à un niveau donné, tu ne pourras plus vivre, tu vas mourir. Et actuellement, le taux s'élève et tu t'inquiètes. Laisse-moi te dire que tu ne mourras pas, mais tu vivras. Eya ta megale dzi be miniti ɖeka ame sia ame ne gagblɔ ɖe yebe agbe ŋuti be Alors. Dɔléle sia dɔléle le lãnye me. Je voudrais une minute que tu prononces sur ta vie toute maladie confondue dans ma vie. Ŋgba no gblẽ be Mawu be amea be míagblẽ o vɔ gblẽ na wò ŋutilã gblẽ le xɔse me be ɖe Répète dɔléle ɖe sia cela, ɖe ke le nye ŋutilã me. Répète cela avec assurance à ton corps. Toute maladie confondue dans mon corps. Wokɔkɔ wò dzo gbeɖegbe. Tu es d'ores et déjà emporté. Woŋlɔ ɖi be mexɔ dɔyɔyɔ to Yesu be akabiawo me. Il est écrit que je suis guéri par les meurtrissures de Jésus. Eya ta ƒo te agba fifi lae. Pour cela, plie bagage maintenant. Ƒo te agba, ƒo te agba. Plie bagage. Ƒo Plie te agba, ƒo te bagage. agba. Plie bagage. Ƒo te agba, ƒo te agba. Plie bagage. Ƒo te Plie agba, ƒo te bagage. agba. Plie bagage. Ƒo te agba, ƒo te agba. Plie bagage. Dɔlélea ne tso, dɔlélea ne tso. Que la maladie parte. Que la maladie parte. Karabayanda. Dɔlélea ne ƒo te agba. Que la maladie plie bagage. Karabaraba sharababaya. Abrandarababo shabarabayanda. Rakatalababo shabarabayanda. Rokoto rabayanda. Iriakatalababaraba shabarabaraba. Indelebebelebe shabarabarabaya. Zabrandaka, Zabrayando, Katalabayando, Karababo Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Au nom de Jésus-Christ. Meɖe kuku míada asi ɖe dɔlélewo dzi. Placez les mains là où vous avez mal. Míado gbe ɖa fifi lae. Nous allons prier maintenant. Yesu ele dza yɔ dɔ. Et Jésus va guérir. Dɔléle ɖe sia ɖe ke le ame aɖe ƒe ŋutilã mea. Toute maladie confondue dans le corps de quelqu'un, Etsɔ míaƒe dɔlélewo. Il s'est chargé de nos maladies. Edo ta veveseseawo te. Il a porté nos douleurs. Egba le dza yɔ dɔ fifi lae. Et il va encore guérir maintenant. Le nye ŋutilã me. Dans mon corps, Le wò ŋutilã me. Dans ton corps, Ŋutilã yiwo katã le to ya dzi. Dans le corps de toute personne confondue dans ce Ŋutilã yiwo corps, katã le to ɖom mi le keke gonea dans me. le corps de toute personne qui nous suit à travers le monde Mi entier. xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la Mi guérison. xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la Mi xɔ guérison. dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Etaɖu ame sesẽ. Les maux de tête Yesu atroces. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus vous guérit de cette maladie. Se. Écoute, Nane miɔ ɖe wò tago me. Il y a une tumeur dans ton crâne. Enua ne bu. Que la tumeur disparaisse. Eto kuku. La surdité, Se nu le Yesu ƒe ŋkɔme. Entends au nom de Jésus. Ŋkuagbatɔ ɖe ne kpɔ nu le Yesu ƒe ŋkɔme. Qu'un aveugle recouvre la vue au nom de Jésus. Aɖetututɔ ɖe ne ƒo nu ƒo le Yesu ƒe ŋkɔme. Qu'un muet parle au nom de Jésus. Dzanyi gblɔ. L'épilepsie, Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Alĩ be dɔ. Les maux de hanche, Akpa ɖeka tutu. l'hémiplégie, Kplibɔ kplibɔ le afɔ ve. la paraplégie, Lãme xɔ dzo. bouffée de chaleur, Abivɔ le lãme. Infection dans le corps. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Eƒuto me be dɔ. Maladie dans tes os, Elãwo me. Maladie dans tes muscles, Eʋuwo me. Maladie dans ton Yesu sang. yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Edzi tete. Le gros cœur. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Alĩ be dɔ. Ta colonne, les maux de hanche, Ayikuwo. L'insuffisance rénale. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de ces maladies. Wò dzimeƒu. Ta colonne vertébrale. Eblana ceinture. Tu portes toujours un corset. Hernie discale. Tu souffres de l'hernie discale. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Woba dɔmenuwo gblẽ. Il est dit que les organes de ton ventre sont atteints. Yesu ne ɖɔli yeye na. Jésus te donne de nouveaux organes. Abi le dɔkavi me. Les infections gastriques. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Emasi be dɔ. La drépanocytose. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Hépatite. Les hépatites. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Diabète be dɔ. Le diabète. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Tension. La tension artérielle. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Kplibɔ kplibɔ le afɔ ve. La paraplégie. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette Akpa maladie. Ɖeka tutu. L'hémiplégie. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Aklole. L'hernie. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Aɖɔ ɖiɖɔ kple ʋu. Tu pisses avec des traces de sang. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Aɖɔ ɖiɖɔ kɔ ɖe aba dzi. Tu Le zã me. mouilles toujours le lit. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Gonococie. La gonococcie, Sopisi be dɔ. La chaude à pisse. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette Tso maladie. tawo dzi yi afɔgɔme. De ta tête jusqu'à la plante de tes Yesu pieds. Yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Koko. L'hémorroïde Emiɔ ɖe wò minyeƒe. Qui a poussé dans ton anus. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Atsigbodɔ. L'épilepsie. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette Mi xɔ maladie. Dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Fibrome le miabe vidzidɔwo me. Les fibromes dans vos ovaires. Kyste le wò vidzidɔ me. Les kystes dans tes ovaires. Yesu yɔ dɔ ma na. Jésus te guérit de cette maladie. Eku eku le anɔwo me. Une boule dans tes seins. Wobe vidzidɔwoa mate ŋu fɔ fu adzi vi o. Il est dit que vu l'état de ton utérus, tu ne pourras pas concevoir ni Yesu enfanter. Yɔ dɔ mawo na. Jésus vous guérit de toutes ces maladies. Etsi gbegblẽ. L'azo ou l'oligospermie, Gbɔdzɔgbɔdzɔ le ŋutsu me. Impuissance masculine. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la Mi guérison. Xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la Mi guérison. Xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la Mi xɔ guérison. Dɔyɔyɔ. Recevez la Mi guérison. Xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Elabe Biblia be to Yesu be akabiawo mea. Parce que la Bible déclare que par les meurtrissures de Jésus, Ye mietona xɔna dɔyɔyɔ. Nous sommes guéris. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Ame yiwo tsɔ efẽ be agba. Ceux qui sont venus avec les fardeaux de Evi dette, madzimadzi. fardeaux Esrɔ̃maɖe. d'infécondité, célibat, Edɔ makpɔwɔ. Chômage, Edɔ madzedziname. Récession, Eku be gbɔgbɔ. Les esprits de mort t'ont emballé, Yometsitsi. Les persécutions, Azewo be sebla. Le complot des sorciers contre l'homme. Mi ɖu wo dzi. Nous triomphons de toutes ces puissances. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Gbɔgbɔ yi be manyɔ na o. le démon qui t'empêche de réussir, Egbe le to ya dzi anyɔ na o. À partir d'aujourd'hui, dans ce camp, tu réussiras. Vevesese. Les douleurs Foyer me tɔ. Dans le foyer conjugal. Dzidzɔkpɔkpɔ ne ɖɔli vevesese teƒe. La joie te remplace les douleurs Miabe dɔwo me. Dans vos services, Miabe asiwo me. Dans vos marches, Miabe sukuwo me. Dans vos écoles, Miabe agblewo me. Dans vos champs, Miabe lãnyiƒewo. Dans vos élevages. O eme anyɔ na mi. Soyez prospères à tous égards. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Ŋukpe, La honte, vlododo, le mépris, koko, les moqueries, egbɔɖiame, la diffamation eyi nye agbalẽkpewo. Qui constituent le fardeau que tu traînes. Wodro yi atitsoga dzi. Jésus les a emportés à la croix. Egbe ŋukpe ne dzo le agbewo me. Aujourd'hui, la honte quitte ta vie. Fi yiwo katã nele na xixe ya. Et partout où tu es dans ce monde, Ne Yesu yi atitsoga dzi, si Jésus est allé à la croix, edro míabe fukpekpewo yi et il s'est atitsoga dzi la. chargé de nos souffrances jusqu'à la croix, Efu yiwo katã kpe nele. Toutes les souffrances que tu traînes, Ye ne xɔ Yesu ya dzi se. Et tu crois en ce Jésus, Wò fukpekpewo wodzo le zã ya me. C'est fini avec tes souffrances cette année. Ayaɖuɖuwo numetoto woɖu wo dzi zã ya me. Tes souffrances, tes difficultés sont vaincues cette nuit. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Ame sia ame eku be gbɔgbɔ le tsi yewo me. Tous ceux qui sont persécutés par l'esprit de mort. Yesu va ku prématuré. Jésus est mort prématurément Be míawo míava nɔ agbe dzidzi. Afin que nous ayons la longévité. Eya ta eku kpata ne zu agbe dzidzi na wo. Pour cela, que la mort prématurée te soit transformée en longévité. Xɔ agbe. Reçois la vie. Xɔ agbe dzidzi. Reçois la longévité. Xɔ wò dziɖuɖu. Reçois ta victoire. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Ame tiatiawo ne gblɔ amen. Que les élus disent Amen. Meɖe kuku mi nɔ anyi. Assoyez-vous, s'il vous plaît. Ame yayra ɖe ne gblɔ amen. Qu'une personne bénie dise Amen. Nyemese gbe o la. Réponds plus fort, Amen. Mebe ame tiatiawo ne womenye ame tiatiawo aŋgbagblɔ amen o vɔ ame yiwo wotia mebe ame tiatiawo ne gblɔ amen. Si tu n'es pas un élu, ne réponds pas Amen. Mais je dis que les élus disent Amen. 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 Alléluia. Amen. Woyra mi. Vous êtes bénis. Hafi míayi edzia Avant de continuer, tso nyitsɔ fiɖagbe va yia depuis le vendredi dernier, enye message sesẽ yi le va nam. C'est un message puissant que je reçois. Nya yi mele xɔ eye mele nɔ te o ne mele eyi vitukui ɖe koa egba va na. Et c'est un message que je reçois sans cesse. Be ame aɖewo ƒe fukpekpe be dzɔtsoƒe nye ŋubia wobiana ŋuwo ale gbegbe. Que l'origine de la souffrance de certaines personnes, c'est l'envie. Tu es tellement envié. Ye Mawu be yidza wɔ aʋa na ŋubialawo. Et Dieu voudrait combattre les envieux. Tso ŋtsɔma Et depuis le vendredi, fi sia fi melea egbea gale va. Partout où je reste, je continue toujours par entendre cette voix, par recevoir ce be message. Ame aɖewo be numetotoe nye be ŋubia. Que la souffrance, les difficultés de certaines personnes sont liées à l'envie. Mewɔ naneke o lo. Tu n'as rien fait de mal, hein? Wole ŋubiam wo ta ye na wo be woawu wo ɖo. C'est parce qu'ils t'envient qu'ils veulent te tuer. Wò dɔ be yometsitsi. Les Wò foyer persécutions, be numetoto. Persécutions dans ton Eviwo be service, numetoto. Les difficultés de tes enfants, Adjɔ difficultés de ton avec foyer, Beglé. La chute de ton commerce. Dzɔtsoƒea ye nye be wole nu biam o. L'origine de tous ces maux, c'est parce que tu es envié. Vɔ Mawu le bi dzi. Mais Dieu est en colère. Tsi te mi tsi ɖeka na gblɔ be Yehowa. Une minute, lève-toi et déclare: Éternel, Megbã nubia ƒe gbɔgbɔ. J'écrase l'esprit d'envie. Megbã nubia gbɔgbɔ. J'écrase l'esprit d'envie. Gbã nubiagbɔgbɔ. Écrase l'esprit d'envie. Yehowa to nam be wò fukpekpe be dzɔtsoƒe nye nubia. L'Éternel me dit que l'origine de tes peines et difficultés, c'est l'envie. Medze agɔ. Tu n'as offensé personne. Mewɔ vodada ɖeke o. Tu n'as rien fait de mal. Nubialawoe tsɔ ɖe ŋuwò. C'est les envieux qui se lèvent contre Vɔ toi. Yehowa be ɖa ɖe. Mais l'Éternel dit, Womaɖu dzi o. ils ne vaincront pas. Wogblẽ wò hafi nèva to ya dzi. Ils t'ont détruit avant que tu ne viennes dans ce camp. Wogblẽ agbe wò, wogblẽ dɔwɔƒe wò, wogblẽ srɔ̃ɖeƒe wòa. Ils ont détruit ta vie, ils ont détruit ton foyer conjugal, ils ont détruit ton travail. Hafi nèva Avant que tu ne viennes ici. Fifi dzea. Maintenant même, Mawu tsi te ɖe tawò. Dieu s'est levé pour ta cause. Negbã nubia ƒe gbɔgbɔ. Qu'il écrase l'esprit d'envie. Negbã nubia ƒe gbɔgbɔ. Qu'il écrase l'esprit d'envie. Negbã nubia gbɔgbɔ. Qu'il écrase l'esprit d'envie. Amen. Amen. Se. Écoute, Gblɔ be Yehowa. Répète, Éternel, Nye medze si nubialawo o. Je ne connais pas les envieux, Vɔ wò Yehowa nèdze si wo. Mais toi, l'Éternel, tu les connais. Ame sia ame le nu biam. Toute personne qui m'envie, Yehowa ɖe ŋku tɔ nubialawo. Éternel, cible les envieux. Ɖe ŋku tɔ nubialawo. Cible les envieux. Yehowa ɖe ŋku tɔ nubialawo. Éternel, cible les envieux. Kɔ gbe dzi na gblɔ be Yehowa. Lève ta voix et déclare, Éternel. Nye mese gbe o gagblɔ be Yehowa. Plus fort, Éternel. Ɖe ŋku tɔ nubialawo. Cible les envieux. Gbã nubialawo ƒe ɖoɖo. Écrase le complot des envieux Le nye me. Dans ma vie. Do gbe ɖa kple atsɛkpakpa la. Prie maintenant avec autorité. Womedona gbe ɖe ma ɖa butsubutu o. On ne fait pas légèrement cette prière. Womedona gbe ma ɖa butsubutu o. On ne fait pas légèrement cette prière. Yehowa. Éternel, Aʋakalẽtɔ. Dieu Tout-Puissant, Awa edziɖula gã. Grand vainqueur, Tsi te. Lève-toi. Eviwo ɖe sia ɖe. Tous tes enfants Ame yiwo le to ya dzi kple ame yiwo le xixe gonea me. Qui sont dans ce camp et partout ailleurs dans le monde entier Yiwo le fukpe le nubialawo be asi me. Et qui souffrent entre les mains des envieux. Nubia ye nye nu si me wole to. L'origine de leur difficulté, c'est l'envie. Gbã nu kaka nu fifi lae. Brise et disperse les choses maintenant. Gbã nu na kaka nu. Brise et disperse les choses. Mandorobo shabababa. Baraba, shabarabarabaya. Rakata kabarababa. Rakata Sobrokotoro kabarabarabaya. boborobobo. Ibrakoto barabaya. Ebababa sukata kabaya. Iriakatalababarabaya. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Au nom de Jésus, Mawu ne xa ɖe tawò. Que Dieu, à cause de toi, Le xixe gonea me. À travers le monde entier, Fi sia fi nubiala ɖe le le ŋuti o. Partout où se trouve un envieux contre ta vie, Be ye ma na ŋutifafa gbe o. Et ne voudrait jamais que tu aies la paix dans ta vie. Ye Yehowa kpɔtɔ le gblɔ miabe nya nam. Et l'Éternel continue toujours par me parler de vous. Ne gbã nu ne kaka nu. Qu'il brise et qu'il disperse les choses. Ne ame sia ame le xɔ ya me. Si toute personne présente dans ce temple Ye wole nu biam o. et tu es envié, Gbɔgbɔ kɔkɔe ne dziɔ nam. Le Saint-Esprit te localise. Hey! Rakabrayanda. Fifi dze. Maintenant même, Do go le nubialawo be asaɖa me. Sors de la contrée des envieux. Aha. Rambo Kabrayanda. Ame yiwo le xɔ ya me. Ceux qui sont dans ce temple. Ye miabe fukpekpe nye ŋubia. Et votre souffrance, c'est l'envie. Dogo dogo le babla ma me. Sors maintenant de ces liens. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Ɖe ŋutsu ma ɖe ɖekadze ma. libère cet homme, libère ce jeune homme, Ɖe pastor ma. libère ce pasteur. Fifi la. Maintenant même, Ɖe Mawu vi ma. libère cet enfant de Dieu. Ame yiwo le to ya dzi. Ceux qui sont actuellement dans ce Ame temple, yiwo le xixe gɔnea me. ceux qui sont dans le monde entier, Ye ele nubia be fu kpem. et tu souffres à cause de l'envie. Woɖu dzi na. La victoire t'est donnée. Mi ɖo tom. Écoutez-moi, s'il vous plaît. Miniti ɖeka ya. Une minute. Me be dogo le nubialawo be alɔme. Sors des mains des envieux. Woɖoe vɔa fifi la ɖoɖo mawo Mawu le gblẽ wo dome. Ils se posent à cela, mais tout de suite, Dieu détruit leur complot. Mi di amewo toe, mi di amewo toe. Karabaranda. Gbɔgbɔ kɔkɔe fifi la. Saint-Esprit, maintenant même, Zɔ zɔ manifeste-toi. zɔ fifi la. Manifeste-toi maintenant. Zɔ fifi la. Manifeste-toi maintenant. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Zɔ manifeste-toi. zɔ Manifeste-toi. zɔ Manifeste-toi. zɔ. Manifeste-toi. Aha. Lebranda. Nubia. L'envie Eyi ɖekadze ma ɖe kpe fu ma. et la souffrance de ce jeune homme Nubia be fu be le kpe. est liée à l'envie. Nyɔnuvi ma. Cette jeune fille, Nyɔnu ma. cette femme, Wɔ aʋa nɛ. combat pour elle. Wɔ aʋa nɛ. Combat pour elle. Wɔ aʋa nɛ. Combat pour elle. Wɔ aʋa nɛ. Combat pour eux. Nubia. L'envie. Wobe yewo ma kpɔ o, yewo ma se ŋkɔ o. Ils ne veulent pas te voir. Ils ne veulent pas entendre parler de toi. Le aƒea me le asia me. Dans la maison, dans le marché, Edɔa me le sukua me. dans ton service et dans l'école. Afɔ ŋdi, afɔ ŋdɔ, afɔ zã. Tu te lèveras matin, midi et soir. Afɔ ŋdi, afɔ ŋdɔ, afɔ zã. Tu te lèveras matin, midi et soir. Fifi la. Maintenant même, Nubia be gbɔgbɔ. l'esprit d'envie, Nubia be gbɔgbɔ. l'esprit d'envie, Gbɔgbɔ kɔkɔe ne ɖe awu ma le ŋuti o. Le Saint-Esprit enlève ce manteau de ta vie. Nu si kpɔm wole yewo le ŋbiam woa, anye nua kokoko. Ce qu'ils voient, et c'est la raison pour laquelle ils sont en train de t'envier, ce plan s'accomplira certainement dans ta vie. Ne Mawu ye le nu ƒom tututua, Si Esaya c'est wò vraiment- dziɖuɖu be zã ye. Si c'est vraiment Dieu qui parle, cette nuit est ta nuit de victoire. Ame sia ame yi be woaɖi o le wo ŋutɔ ag- wò nyona ta, wo ŋutɔ wò nu nyuie wɔwɔ ta, me be amewo ayi to agayi to. Quiconque voudrait qu'on t'enterre à cause de tes biens, à cause de tes bonheurs, ces personnes elles-mêmes seront rabaissées, rabaissées et rabaissées encore. Fifi dze. Maintenant même. Karaba shabrandala babarabaya. Kotolobo sandala babarabaya. Fifi la. Brakabaya. Maintenant même. Yehowa Éternel, ɖu dzi na ame ɖe. donne victoire à quelqu'un. Ɖu dzi na ame ɖe. Donne victoire à Ɖu dzi na quelqu'un. ame ɖe. Donne victoire à quelqu'un. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Fi sia fi nèle na xixe ya. Et partout où tu es dans le monde, Ye Yehowa le gblɔ. Wò nu bia be numetoto nam. Ezã ya me la, woɖu dzi na wo ame ɖe. Et l'Éternel me parle des difficultés que tu traînes à cause de l'envie. Cette nuit, le Seigneur donne la victoire à quelqu'un. Megale ɖo ŋku edzi na wo be Je continue. Par te le rappeler, womaku nubialawo be ku o. tu ne seras pas victime de la mort des envieux. Nu si anye la anye nua. Le projet de Dieu pour ta vie s'accomplira certainement. Aƒelikawo la kpɔ. Tes cohabitants verront cela s'accomplir. Miabe dɔmetɔwo, miabe asimetɔwo la kpɔ. Tes collègues du service et tes voisins du marché le verront s'accomplir. Wò dodo ɖe dzi agasẽ ɖe dzi. Ton élévation sera plus grande. Wò yayra agakpe ɖe dzi. Ta bénédiction sera plus grande. Ye neɖi mia ŋuti. Ainsi soit-il dans votre vie. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. N'oubliez pas de vous abonner et de cocher votre cloche de notification.